Assalamualaikum encang, encing, enya, babeh, juga abang, empo, juga saudara-saudara semua. Di antara gang sempit, debu. Kali ini Aye mau ngasih tahu liputan tentang gebyar budaya Betawi nyeng diadain di Ciputat Timur, tepatnya di lapangan Gintung Rempoa, oleh Lembaga Budaya Betawi atau LBB Kota Tangerang Selatan. Senyumnya lebar bawa kabar yang bikin adem. Rencananya, acara yang berisi adat, kebiasaan, dan kesenian orang Betawi ini bakalan digelar juga di 7 kecamatan sekota Tangerang Selatan. Putar-putar ngajaki semua kumpul. Bang Yudi. Bagaimana keseruan Lebaran Betawi yang diadain 2 hari 2 malam kemarin di Rempoa? Yuk kita pantengin ini video sampai kelar. Nyo. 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 Muke merah, muke putih, joget di tengah kampung. Nyo, nyo, jangan diam aja. Kitumpahin rindu di pinggir jalan. Suara sehat melengking, ngikutin irama jantung. Betawi punya gae, Betawi punya cerite, Betawi punya cerite. Bocah-bocah ngikutin dari belakang, minta receh sambil lari-lari ke girangan. Bang Yungi pasin muke keringetnya netes, tapi semangatnya kagak pernah habis dimakan waktu. Kata dia ini bukan cuma soal boneka gede, ini soal kita boleh hilang ditelan beton. Jadi kalau dengar suara gendang ngerungsang, itu tandanya Bang Yu lagi manggil kita pulang. Gecliginda ondel-ondel, Bang Yudi dateng. Muke merah, muke putih, joget di tengah kampung. Nyo, nyo, jangan diam aja. Kitumpahin rindu di pinggir jalan. Suara sehat melengking, ngikutin irama jantung. Betawi punya gae, Betawi punya cerite, Betawi punya cerite. Yah, Bang Yudi pamit dulu. Besok kita gejligin lagi. Jangan lupa, Betawi kagak bakal mati. Haha, yuk dah. Terik mentari nyelempit di antara gang sempit, debu beterbangan diinjek kaki-kaki kecil. Dari ujung jalan muke Bang Yudi nongol, senyumnya lebar bawa kabar yang bikin adem. Dia nuntun sepasang raksasa dari bambu, berputar-putar ngajaki semua kumpul. Bang Yudi bilang masih kita jangan murung aja, nyok kita gejligin bumi bareng-bareng. Gejligin dah ondel-ondel, Bang Yudi dateng. Muke merah, muke putih, joget di tengah kampung. Nyo, nyo, jangan diam aja. Kitumpahin rindu di pinggir jalan. Suara sehat melengking, ngikutin irama jantung. Betawi punya gae, Betawi punya cerite, Betawi punya cerite. Bocah-bocah ngikutin dari belakang, minta receh sambil lari-lari ke girangan. Bang Yungi pasin muke keringetnya netes, tapi semangatnya kagak pernah habis dimakan waktu. Kata dia ini bukan cuma soal boneka gede, ini soal kita boleh hilang ditelan beton. Jadi kalau dengar suara gendang ngerungsang, itu tandanya Bang Yu lagi manggil kita pulang. Gecliginda ondel-ondel, Bang Yudi dateng. Muke merah, muke putih, joget di tengah kampung. Nyok, nyok, jangan diam aja. Kita Pamit dulu. Besok kita gejligin lagi. Jangan lupa, Betawi kagak bakal mati. Haha, yuk dah. Terik mentari nyelempit di antara gang sempit. Debu beterbangan diinjek kaki-kaki kecil. Dari ujung jalan muke Bang Yudi nongol. Senyumnya lebar bawa kabar yang bikin adem. Dia nuntun sepasang raksasa dari bambu. Berputar-putar ngajaki semua kumpul. Bang Yudi bilang masih kita jangan murung aja. Nyok kita gejligin bumi bareng-bareng. Gejligin da ondel-ondel, Bang Yudi dateng. Muke merah muke putih, joget di tengah kampung. Nyok nyok, jangan diem aja. Kitumpahin rindu di pinggir jalan. Suara sehat melengking, ngikutin irama jantung. Betawi punya gae, Betawi punya cerita, Betawi punya cerita. Bocah-bocah ngikutin dari belakang, minta receh sambil lari-lari ke girangan. Bang Yungi pasin muke keringetnya netes, tapi semangatnya kagak pernah habis dimakan waktu. Kata dia ini bukan cuma soal boneka gede, ini soal kita boleh hilang ditelan beton. Jadi kalau dengar suara gendang ngerungsang, itu tandanya Bang Yu lagi manggil kita pulang. Gejligin da ondel-ondel, Bang Yudi dateng. Muke merah muke putih, joget di tengah kampung. Nyok nyok, jangan diam aja. Kitumpahin rindu di pinggir jalan. Suara tehan melengking, ngikutin irama jantung. Betawi punya gae, Betawi punya cerita, Betawi punya cerita. Nah, Bang Yudi pamit dulu. Besok kita bikin lagi. Jangan lupa, Betawi kagak bakal mati. Terik mentari nyelempit di antara gang sempit. Debu berterbangan injek kaki-kaki kecil. Dari ujung jalan muke Bang Yudi nongol. Senyumnya lebar bawa kabar yang bikin adem. Dia nuntun sepasang raksasa dari bambu. Berputar-putar ngajaki semua kumpul. Bang Yudi bilang masih kita jangan murung aja. Nyok kita gejligin bumi bareng-bareng. Gejligin da ondel-ondel, Bang Yudi dateng. Muke merah muke putih, joget di tengah kampung. Nyok nyok, jangan diam aja. Kitumpahin rindu di pinggir jalan. Suara sehat melengking, ngikutin irama jantung. Betawi punya gae, Betawi punya cerita, Betawi punya cerita. Yaitu yang terhormat Bapak Camat Kecamatan Ciputat Timur. Semoga Kecamatan Ciputat Timur selalu melestarikan budaya-budaya di Indonesia. Yang bersama seluruh jajarannya. Ayo kita ikut silat. Juga yang saya muliakan, yang saya hormati kepada seluruh lurah dan ibu lurah. Juga dan seluruh jajaran para lurah sekota Tangerang Selatan. Pak Danramil, Pak Kapolsek Ciputat Timur yang saya hormati, Ketua para peserta Gebyar tradisi Betawi, budaya Betawi. Salah satu akar penting yang tumbuh dan hidup di tengah masyarakat. Bahkan identitasnya kita jadikan salah satu Pahe rindu di pinggir jalan, suara tehan melengking ngikutin irama jantung. Betawi punya gae, Betawi punya cerite, Betawi punya cerite. Mobile Consumer Business Region Jakarta. Dah, Bang Yudi pamit dulu. Assalamualaikum warahmatullahi. Besok kita gejligin lagi. Jangan lupa, Betawi kagak bakal mati. Hahaha, yuk. Hari ini saya mengawali kegiatan Gebyar Budaya Betawi ya, yang nanti akan menjadi rangkaian di 7 kecamatan. Masing-masing kecamatan beda, intinya adalah seluruh kebudayaan Betawi, baik seni, silat, kemudian juga pakaian, makanan, dan seni tadi apa petasan segala macam itu memang kultur Betawi. Itu akan kita lestarikan. Bapak tahun ini kita mulainya, tapi nanti akan menjadi kalender yang diinisiasi kolaborasi antara Lembaga Budaya Betawi dengan Dinas Pariwisata. Saya Bumi bareng-bareng Gejliginda ondel-ondel. Bang Yudi dateng, muke merah muke putih, joget di tengah kampung. Nyoh nyoh, jangan diam aja. Hitung pahe rindu di pinggir jalan, suara tehan melengking ngikutin irama jantung. Betawi punya gae, Betawi punya cerite, Betawi punya cerite. Bocah-bocah ngikutin dari belakang, minta receh sambil lari-lari ke girangan. Bang Yungi pasin muke keringetnya netes, tapi semangatnya kagak pernah habis dimakan waktu. Kata dia ini bukan Makanan habis buah, baru terima uang 6 bulan. Itu dipakai buat makan entar sore. Sayurnya lodeh, sambal Betawi punya cerita. Dah, Bang Yudi pamit dulu. Besok kita gejligin lagi. Jangan lupa, Betawi kagak bakal mati. Hahaha, yuk dah. Terik mentari nyelempit di antara gang sempit, debu beterbangan dinjek kaki-kaki kecil. Dari ujung jalan muke Bang Yudi nongol, senyumnya lebar bawa kabar yang bikin adem. Dia nuntun sepasang raksasa dari bambu, berputar-putar ngajaki semua kumpul. Bang Yudi bilang masih kita jangan murung aja, nyok kita gejligin bumi bareng-bareng. Gejliginda ondel-ondel, Bang Yudi dateng, muke merah muke putih, joget di tengah kampung. Nyoh nyoh, jangan diam aja. Hitung pahen rindu di pinggir jalan, suara tehan melengking ngikutin irama jantung. Betawi punya gae, Betawi punya cerite, Betawi punya cerite. Bocah-bocah ngikutin dari belakang, minta receh sambil lari-lari kegirangan. Bang Yu ngipasin muke, keringetnya netes, tapi semangatnya kagak pernah habis dimakan waktu. Kata dia, ini bukan cuma soal boneka gede, ini soal kita boleh hilang ditelan beton. Jadi kalau dengar suara gendang ngerungsang, itu tandanya Bang Yu lagi manggil kita pulang. Gecliginda ondel-ondel, Bang Yudi dateng, muke merah muke putih, joget di tengah kampung. Nyok nyok, jangan diam aja, kitumpahin rindu di pinggir jalan. Suara tehan melengking, ngikutin irama jantung. Betawi punya gae, Betawi punya cerite, Betawi punya cerite. Dah, Bang Yudi pamit dulu. Besok kita gejligin lagi. Jangan lupa, Betawi kagak bakal mati. Haha, yuk dah. Terik mentari nyelempit di antara gang sempit, debu beterbangan diinjek kaki-kaki kecil. Dari ujung jalan muke Bang Yudi nongol, senyumnya lebar bawa kabar yang bikin adem. Dia nuntun sepasang raksasa dari bambu, berputar-putar ngajaki semua kumpul. Bang Yudi bilang masih kita jangan murung aja, nyok kita gecligin bumi bareng-bareng. Gecligin da ondel-ondel, Bang Yudi dateng, muke merah muke putih, joget di tengah kampung. Nyok nyok, jangan diam aja. Kata dia, ini bukan cuma soal boneka gede, ini soal kita boleh hilang ditelan beton. Jadi kalau dengar suara gendang ngerungsang, itu tandanya Bang Yu lagi manggil kita pulang. Gecliginda ondel-ondel, Bang Yudi dateng, muke merah muke putih, joget di tengah kampung. Nyok nyok, jangan diam aja, kitumpahin rindu di pinggir jalan. Suara tehan melengking, ngikutin irama jantung. Betawi punya gae, Betawi punya cerite, Betawi punya cerite. Dah, Bang Yudi pamit dulu. Besok kita gejligin lagi. Jangan lupa, Betawi kagak bakal mati. Haha, yuk dah. Terik mentari nyelempit di antara gang sempit, debu beterbangan diinjek kaki-kaki kecil. Dari ujung jalan muke Bang Yudi nongol, senyumnya lebar bawa kabar yang bikin adem. Dia nuntun sepasang raksasa dari bambu, berputar-putar ngajaki semua kumpul. Bang Yudi bilang masih kita jangan murung aja. Nyok kita gecligin bumi bareng-bareng. Gecligin da ondel-ondel. Bang Yudi dateng muke merah muke putih, joget di tengah kampung. Nyok nyok jangan diam aja. Kitumpahin rindu di pinggir jalan. Suara sehat melengking ngikutin irama jantung. Betawi punya gae, Betawi punya cerite, Betawi punya cerite. Bocah-bocah ngikutin dari belakang, minta receh sambil lari-lari ke girangan. Bang Yungi pasin muke keringetnya netes, tapi semangatnya kagak pernah habis dimakan waktu. Kata dia ini bukan cuma soal boneka gede, ini soal kita boleh ingin mahasiswa ini melek akan adanya adat dan budaya Betawi, begitu. Khususnya ya di Jakarta Selatan maupun di Tangerang Selatan. Kalau di Tangerang Selatan ini kan ada LBB, betul sekali. Lembaga Budaya Betawi. Merah muke putih, joget di tengah kampung. Nyok nyok, jangan diam aja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atas nama pemerintahan Kecamatan Ciputat Timur dan Kelurahan Rempoa, saya sebagai tuan rumah mengapresiasikan yang sebesar-besarnya kepada seluruh panitia Lembaga Budaya Betawi yang rangkaian acara festival atau gebyar tradisi Betawi yang dilaksanakan pertama kali di Kecamatan Ciputat Timur di Kelurahan Rempoa di lapangan Kidung ini. Insya Allah apa yang dilaksanakan dan kita merasa ini adalah kegiatan Betawi yang terus kita usung dan mudah-mudahan sukses terus sampai di 7 kecamatan. Amin ya rabbal alamin. Atas nama Kelurahan Rempoa juga saya mengucapkan terima kasih pada seluruh warga masyarakat dan permohonan maaf apabila acara malam hari ini di 2 malam hari ini dari kecil tetangga kita, warga kita ada yang terganggu. Saya atas nama lurah secara pribadi mengucapkan mohon maaf yang sebesar-besarnya. Dan puji syukur atas segala rahmat dan keberkahan dari Allah Subhanahu Wa Taala. 2 harinya acara gebyar tradisi Betawi yang dilaksanakan di Kelurahan Jintung Rempoa, Kecamatan Ciputat Timur, Tangerang Selatan malam ini dengan resmi kita tutup dan mengucapkan Bismillahirrahmanirrahim dan Alhamdulillahirabbil alamin. Merah muke putih, joget di tengah kampung. Nyok nyok, jangan diam aja. Kitumpahin rindu di pinggir jalan. Suara sehat melengking, ngikutin irama jantung. Habis dimakan waktu. Kata dia ini bukan cuma soal boneka gede, ini soal kita boleh hilang ditelan beton. Jadi kalau dengar suara gendang Gimana Encang, Encing, Enya, ama Babe, juga saudara-saudari yang lain? Cukup lengkap ama jelas laporan Aye kan? Udah ye, Aye mau ngopi dulu. Sampai jumpa ame liputan yang berikutnya. Wassalamualaikum. Aja, kitumpahin rindu di pinggir jalan. Suara sehat melengking, ngikutin irama jantung. Betawi punya gae, Betawi punya cerita, Betawi punya cerita. Betawi Kota Tangerang Selatan. Terima kasih kami mengucapkan sukses jaya. Jaya.